Die Königin? Ja, die is riffig. Bring sie mir um. Dat do mol Ruh is. Mina, what happened to you? Mina! The queen cast some kind of spell on Mina. We can't help her because these ghost bats protect the sphere. Wo is doch der? Fledermausgeister. Gibt denn sowas? How can we get rid of the bats? I know what spell she used. But first, let us begin to neutralize the source of the corruption. Die Quelle des Verderbens. Die rettelt er noch weg. Zur Festung, wart emol, ich brauch Blut. Do sin mer fertig. Habt ihr Blut für mich? Do möcht ich die Knopf haben, oder? Und du schenkst mir en Rettel. Da krieg ich nix. In der Mitte angezeigt. Was möcht er? Passt dir das? Fünf. Die Linie pro Knopf. Also, wart emol. Eine Linie, zwei Linien. Die zwei. Zwei, oder? Drei. Ja, zwei. Eine fünfte Linie. Scheiße, wie mach ich das? Der braucht noch eine. Und der Knopf. Der hat zwei, der hat zwei. Der hat drei, do zwei. Fünf. Passt das? Bumm, die war gut. So, wie viel Rettel hat der wieder? Drei, oder? Also, gelangt da das. Ja, wenn er meint. Es klemmt, warum klemmt das? Zefix. Der Wirbel. Da fehln die Kristalle. Einer hängt da drum. Ich glaub, wir suchen nochmal. Der Mond. Seht ihr den Mond? Den Key möcht er net haben. Roter Stoff. Mond, Seil und Schlange. Natürlich gut versteckt, gell? Das war die Schlang. Seil. Und der ehrenwerte Mond. Könnte natürlich auch eine Zeichnung sein. Das drum is nix. Den Mond hab ich. Eine Ölkanne. Für das rostige Schloss. Hat die en Klumpen in der Hand. Pass auf, da bei Kristalle. Die hammer. So, Mina Baby, wie schaut's denn aus? Was hat dann die Welt gerettet? Vom Dracula höchstpersönlich. Respekt, sag ich. But not Mina. We must find four medallions that give strength to the creatures, and I know where to look. Kommt jeder her, die vier Amulette. We will find them. Die vier Amulette. Aber zumindest is es ein bissel schöner. Die Reise fortsetzen. Und wo möcht ich fortsetzen? Der Korb. Fledermausamulett und ein Buch. Meist findest du es ja anders, gell? Amulett. Ein Korb. Die Truhe. Wieder mal ein Fernglas. Jetzt aber wieder Fernrohr. Dieser Betrüger. Und das Buch, wo ist das? Da ist. Amulett. Eins, oder? Also, da sind wir fertig. Da drin ja nix, oder? Und, wo sucht er? Da im Brunnen. Amulett hab ich. Die Chilischoten. So, dann fehlt mir nur der Geldbeidel, das Hühnerbein und die Feder. Der Geldbeidel, da liegt er. Und dann kriegen wir Amulett Nummer 2. Hälfte haben wir. In Venedig, natürlich. Hermann, beruhig dich. In der Ruhe liegt die Kraft, hat er gesagt. Das Amulett hab ich. Regenschirm und Krüge. Und? Klingt der Nick? Der will die Mehrzahl haben. Da waren wir. Das letzte Amulett, haben du es. Bei grad den anderen Graffi. Die Spinne. Seil. Wieder mal der Kamm. Hieroglyphen. Nimm die doch. Und der Helm. Van Helsing, Igor, wir haben's. Back to Mina, da is er. Braucht irgendwas nicht, oder? Rein damit. Gibt ein Rädel oder was ist das? We did it. The bats are gone. Chefin, raus da. But Mina is still imprisoned in the spear. Ja. Er verdirbt die ganze Stimmung, gell? How can we free her? I think the angel will help us. What? Ein Engel? Das passt ihm nicht. I heard the legend that the statue of Michael the Archangel, the patron saint of this abbey, has the power to destroy spells and heal wounds inflicted by black magic. We should take a closer look at the statue. Bei der Venture, jo. Den heiligen Michael. Ein Wappen fehlt. Toll. Wo ist das Wappen? Ja, das Wappen, das hat sich da versteckt, tät ich sagen. Glocke und Bogen. Ist eine Glocke oder der Bogen? Sind die Pfeile gewesen? Die waren die Glocken. Kissen und Fisch. Das Schwert. Wieder mal ein Fernrohr. Seil und der Hammer. Was sagt denn, kriegen wir ein Wappen? Kriegen wir nicht, schau wie. It's low tide. We have a chance. This will simplify our search. Die Suche vereinfachen, warum? Kennt dich do aus? Igor, leave that crab alone and help us. Der Igor frisst die Krabben zusammen, der Sabier. Yes, master. Bei der Krabbe 1, Krabbe 2. Der Schlamm. Schau wieder mal. Krabbe 3. Wappenteil. Auch wieder vier Teile. Das berühmt-berüchtigte Krabbenrätsel. Was haben wir da? Schneller als dein Gegner, warum? Fünf Krabben. Horizontal und vertikal. Wo sind die Krabben? Aha. Ja, fünf isch, die dumme Sau. Hab mich selber ausgeschossen. Bumm. Das kann dauern. Und wenn ich so weitermach, dann wird's zur unendlichen Geschichte. Also, sonst noch ein kleines Greniki. Gibt ein System oder ist es Glückssach? Bummi, hups. Reine Glückssach. Drei Teile. Und Nummer 4. Bin ich da draußen fertig, oder wie? Was hockt denn ihr? Da drum. Da fehlen die Teile. Zählt des als viertes Teil? Wahrscheinlich nik, oder? In de meisten Fällen nik. Do geht des Wappen dann eini, dad ich sagen. Do drin? Ach so, natürlich. Ich möcht noch mol suche. Des Rad, Hobel und Köcher. Hammer. Und als Belohnung gibt's de vierte Teil. Jawohl. Van Helsing, jetzt sammer im Geschäft. Schön langsam. Reiß ober. Mina Baby, ich komme. Mit dem netten Rädel. Dann rett ich dich. So, was sagt er dann? Wird des kreislig? Entferne alle Schilde, indem du Paare bildest. Also Memory. Pass auf, blau und blau. Die zwo. Nemme mer die weißen do, gell? Mit der roten Schlang. Und wenn ich zwo verkehrte hab, dann von vorn, oder was? Ja, do schön. Ein Hundler. Nein, is er nik. Do is er. Ich glaub, es is gedacht, dass es aufgeht. Also, wart emol. Do mol. Das is ja der heilige Michael. Hat er weggebrutzelt. No, Count Dracula. I am a doctor. Let me take care of her. I will save her. Herr Doktor, geh weg, ich kenn mich aus. Why wait and take the risk of her extinction? I can also save her here and now. Save her or curse her? Ask yourself what would be her choice, Count Dracula. You love her. I know. I can see it. Let us go. Thank you for your help, Van Helsing. It was invaluable. Look, have you ever seen your friend so radiant, so beautiful? Farewell, Dr. Van Helsing. Igor, get rid of him for me. Igor warned you. Never turn your back to Igor.